Ditimbang pakannya Oke, jadi setelah pakannya ditimbang Baru nanti kita dekatkan Baru kita masukkan pakannya ke dalam alatnya ini. Nah, ini ada peringatan juga Ini ada, apa nih nah, Disuruh pakai kacamata Pakai sepatu ya Takut kalau ada listrik bocor Kemudian pakai pelindung apa nih Nggak tahu nih kan? <tuk> apa And I've been dreaming all in my head like I've seen it a life worth living is a life with I'll do what I love to my heart stops beating I'm feeding this demon. Disini, jadi hari ini kita uh, mau melihat bagaimana Cara ya, tutorial penggunaan uh, pakan ini, ini jadi kalau kalian mau lihat seperti ini molen ya Ini sebenarnya molen juga tapi untuk yang kecil Ini ya. biasa digunakan di industri-industri makanan. Jadi di sini kita gunakan sebagai uh, pengaduk pakan. Ya, pakan ini pengaduk pakan kita campurkan, kita campurkan pakan dengan kelakuan. Uh, kalau di sini bisa pakai uh, kita pakai lak, bisa pakai uh. atau pakai dan lain-lain. Jadi kita ngadu di sini menggunakan alat ini. Ini namanya mesin molen. Tapi di sini kita mesin molennya tidak menggunakan mesin diesel tapi di sini kita menggunakan e, dinamo yang menggunakan energi listrik. Jadi yang mana saksikan terus. Kalau yang ada yang mau tanyakan, silakan komen di kolom komentar. Jika ada jangan lupa like, komen dan subscribe. Ya, segini yes, kita review dulu alatnya. Jadi oh, alat apa namanya alat pengaduk pakan yang terdiri dari ini ini tuas atau kemudinya untuk menurunkan dan menegakkan ini alatnya ini ada kayak setir mobil ya kayak setir mobil di sini ada kuncinya jadi kalau kita mau naikkan ya ini kita kunci di sini ya kan oke kemudian ada ada tabungnya ini ada tabungnya ada tabung untuk pengaduk pakan dan di dalam pengaduk ini ada alat apa kayak skop gitu ya skop untuk supaya pakan di dalamnya itu bisa teraduk saat berputar biar terlaku eh, rata ya ini jadi sambil putar nanti diaduk sama ini supaya pakan gak, gak ada yang menggumpal kemudian ada ini tombol sini ada mesinnya ya. Jadi ini ini mesinnya di sini dinamonya, Di sini pakai dinamo yang enggak terlalu besar ya. Jadi kita nggak nggak bisa kita buka. Jadi ini harus dibuka pakai oh, pakai alat oh, ya, pakai kunci, ini kunci berapa? Kunci empat. Jadi untuk, jadi sini tombol on offnya ada berada di bawah ini guys. Ini, ini tombol on offnya. Untuk yang merah ini off, yang untuk yang hijau ini on. Jadi kalau kita bikin ini langsung hidup, langsung mutar. Ya, dan di sini alat ini alat ini menggunakan tenaga listrik. Ini keseluruhannya, jadi ada ada rodanya, ada kakinya. Jadi ini praktis bisa kita pindah-pindah ya. Bisa kita pindah-pindah mau pindahkan kemana, ke sudut ke belakang, ke depan. Ini bisa kita pindah-pindahkan. Dan di sini sendiri dia pakai yang kabel biasa ya kabel colokan biasa yang ini kabel seperti ini jadi di rumah juga untuk dipakai di rumah juga bisa jadi dengan listriknya mungkin 46. tidak terlalu besar sekitar 350-500 watt untuk mesin ini sendiri jadi di sini tadi ada tulisannya di sini guys mm -hmm. ini pakai bahasa Inggris warning ya ini jadi harus berhati-hati ini apa itu tulisannya nggak jelas buat tulisannya read Instructing manual baca dulu panduan manualnya where is protect jadi pas make ini kita harus pakai pelindung mata itu ya tujuh aja kan check all out notes bnm uh, B6 ada satu buat foto yang nah itulah bla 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 bakal bahasa ma inggris kayak nggak ngerti ngerti juga, juga. boleh lah ya. kemudian ada lagi di sini ada ini nah ini ada peringatan juga ini ada apa nih disuruh pakai kacamata pakai sepatu ya takut kalau ada listrik bocor kemudian pakai pelindung apa nih nggak tahu nih entah apa artinya ini kemudian ini ada pakai disuruh kita pakai sarung tangan kemudian ini ada simbawan juga ini yang merah-merah ini ini apa ini hati-hati kesetrum ya ini entah aku pula nih awas tumpah ini nggak ngerti juga Nah, dan seterusnya nih ini lah bisa kawan kawan lihat sendiri dan artikel sendiri cari di google aja guys jadi aku juga nggak ngerti-ngerti kali jadi ini panduan manual ya ada buku ada colokan ada mesinnya nah, oke seperti inilah guys lebih kurang seperti itu jadi ini di sini kita punya dua alat ya yang merah dan yang kuning dan ini juga kapasitasnya sama aja guys. Ya. lebih kurang sama oke Jangan kemana-mana guys, kita saksikan uh, cara penggunaan nanti di next video ini, ya bukan next chapter, next video sepas ini. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe guys, supaya bisa berbagi ilmu yang bermanfaat bagi kita semua. Oke guys, jadi ini kita mau nimbang pakan dulu, jadi ini nanti kita mau pakai alat ini, bagaimana cara pakai alatnya. Jadi ini kita mau timbang pakan sama mas Nelson. Ya dari NTT, ini dia lagi timbang pakan. Jadi timbang pakannya. Oke, jadi setelah pakannya ditimbang, baru nanti kita dekatkan, baru kita masukkan pakannya ke dalam alatnya, ke dalam molen. Oke, jadi setelah kita masukkan pakannya ke sini, ya kan, al pengaduknya, nanti baru kita kasih. baru kita kasihkan atau kita campurkan dengan perlakuannya ini, ini masih nimbang perlakuannya ya, perlakuannya jadi ini kita sedang berada di gudang pakan. Pakan ya jadi setelah apa setelah ditimbang perlakuan baru dicampur dengan air. Kita campur dengan air secukupnya, kemudian eh, diaduk sampai tercampur rata homogen air ini baru kita nah, baru kita siramkan sedikit demi sedikit ke dalam pakan yang lagi kita aduk dan biarkan dia teraduk beberapa menit sampai apa teraduk beberapa menit sampai semuanya teraduk dengan rata atau homogen jadi, setelah teraduk dengan rata ya, jadi dia perlu kita mereng-merengkan sedikit supaya dia ini supaya tercampur rata ya kan nanti takutnya kalau nggak dimereng-merengkan ini nanti takutnya pakannya itu menggumpal jadi ini berapa sekitar 5 5 sampai eh 35 menit ya. Baru kita tuangkan. Baru kita tuangkan ke dalam ini, ke dalam apa namanya? Ke dalam wadah pakan kita. Oke, guys. Jadi setelah itu setelah pakannya dituang, kita naikkan lagi baru kita matikan alatnya kalau sudah selesai